Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla hăng tơlơi khăp ing, kơ mơi mơdah tơlơi yơr lê. Mơtă kơ ană ƀuôn sang, hmâo tơña Dega ta, dŏ pă anih ta nao, pă anih ta dŏ. Kơ tơlơi anai lĕ kiăng pơhrăm kơ rĭm čô, kơnung djuai mơnuih dŏ kơ anih dŏ kơdŏp. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, ta ƀuh laih, hmâo dua blư̆ laih, amăng blan anai arăng tui duah kơsem đuč mă kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta đuaĭ kơdŏp kơ Yuan ngă sat pă anih lŏn čar Thái Lan. Yua anŭn tơlơi anai mơi hmư̆ ƀing anih mơ̆ng pôl djă bruă kiăng mơtă brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Anŭn tơm dih, hrơi tơm brơi blan dih kơ mơtă lơmơh kơ abih bang ană ƀuôn sang ta brơi ta thâo răng kơ ta pô. Laih ta răng lơmơh kơ ta pô dơ̆ng, laih ta răng pơ mơnuih brơi ring kah. Yua anŭn ƀing hmâo răm ar, arăng ƀu hmâo mă ôh. Kơnơ̆ng arăng hil biă mă kơ, ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ kơ čar arăng anai ih thâo, čar arăng kiăng rơngai. Čar anai lĕ ƀu hmâo pơrŭng pơrăng mơsĕ hăng lŏn čar ta pơngư ta pô ôh. Ta hơdip lŏn čar ta pô met wa ah. Pĕ gông tong brô tui hloi ta. Samơ̆ hơdip čar arăng mă ta ngă tui ta hơdip lŏn čar Việt Nam ñu djơ̆ mơ̆. Ñu djơ̆ ôh. Yua anŭn arăng hil. Arăng hil hiư̆m pă, arăng iâu công an, công an mă yơh ta. Arăng mă ta anŭn ƀing hmâo răm ar ñu hŏ ôh. Pơ ƀing hmâo răm ar, ƀing anŭn yơh pap rơgơ̆. Yua anŭn tơlơi anai mơi phrâo nao tôm, nao črông sai họp laih kơ bruă anai lĕ, mơi brơi anai mông anai kơ hmâo mơtă kơ lĕ brơi kơ ană ƀuôn sang ta. Ră anai mơ̆ng anai pơ anăp, abih bang tơlơi ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀu hmâo soh ôh. Samơ̆ tơlơi kơkuh pơpŭ hiư̆m pă, anăm brơi ôh mơnuih sang ring gah ñu ngêñ yua kơ ta tơlơi kơkuh pơpŭ. Tơdah kâo mĭn lĕ ta kơkuh pơpŭ đôč anŭn kơnơ̆ng ta iâu laĭ, adoh bơni Ơi Adai hmâo mbah soh đôč. Ƀu hmâo ta yua gông brô ôh anai ñu, ƀu hmâo pô hlơi ôh hil kơ ta. Yua ta čar ñu anai ih thâo laih čar Thái met wa ah, ñu hmâo anih kơkuh pơpŭ. Pơ ană ƀuôn sang ta ri, dŏ kơdŏp pơ anih čar Thái Lan anai lĕ, hiư̆m pă. Ta prăk ta đĭ dêh nao jơnum, ta thâo hmâo lơmơh. Mă bruă kăn hmâo lơmơh, ta ƀu dưi mă bruă yua kơ ta mơnuih tị nạn ñu tĕ ah. Anŭn anai ta dŏ amăng sang, ƀôdah klâo boh sang, pă boh sang, rơma boh sang, ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ta iĕt, ta pơpŭ adoh bơni Ơi Adai hăng bah mơ̆, ta mơ̆, ta anăm brơi ôh mơnuih sang ring gah ñu hil kơ ta. Pơngêñ kơ ñu, yua sa čar ñu anai lĕ. Ñu kơkuh pơpŭ ñu hmâo anih ñu. Ñu ƀu djơ̆ tui hăng lŏn ta pơngư ta pô tui hloi ta kơkuh pơpŭ. Ta nao kơ sang pô tŭ. Nao mă sang sĭ mlĕ tŭ măng kuan pĕ gông tŭk tăk tăm yơh pĕ brô pino. Samơ̆ čar ñu anăm hmâo anŭn ôh. Ñu hmâo pĕ pino ñu hmâo anih ñu. Kuan ñu lĕ ñu hmâo kuan, ñu iâu câu lạc bộ ñu anŭn ñu hmâo anih ñu mơ̆ ƀu djơ̆ tui hăng anih lŏn čar Việt Nam ôh. Yua anŭn yơh ta. Anŭn ta hơdip čar arăng lĕ khŏm tui gưt tơlơi phiăn arăng. Ră anai ri kơ blan anai hmâo dua gưl laih ñu mă mơnuih, met wa. Anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi kiăng mơtă kơ met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Hrơi tơm dih anŭn mơi mơtă lơmơh, ƀing ñit ñu ƀing phrâo rai anŭn lĕ ñu ka ƀu thâo ôh. Ñu tia ƀing kơkuh pơpŭ ƀing rai hlâo laih. Hiư̆m pă tơlơi hơdip čar Thái anai. Tơlơi rơbat tơ̆ng krah lan. Ƀôdah hĭ tui jah, ƀôdah nao plơi mơnơ̆ng. Dram gơnam pơ anih sang čơ. Ƀôdah tơlơi mơ̆ng mŭt mơ̆ng Seven. Met wa brơi ta thâo lŏ gŭ, ƀôdah ta đĭ dêh. Ta khŏm tơña hiư̆m pă lĕ ƀing rai hlâo ñu thâo yơh. Tơlơi đĭ dêh anŭn ih ƀuh lĕ đĭ xe buýt, ƀôdah đĭ dêh, điêt tơ yơh ƀing Thái iâu sĭn theo anŭn. Ƀing hơđeh, ƀing pơprong lĕ, ƀing lăk ai lĕ mơ̆ tơ ñu, ñu nhường brơi kơ ƀing mơduôn. Laih dơ̆ng ƀing hơđeh, ƀing mơduôn ñu nhường ƀing hơđeh. Ƀing ruă anŭn ñu gum dŏng ñu brơi ƀing anŭn jing tơ. Anŭn. Ƀu djơ̆ tui lŏn čar ta pơngư ôh, lŏn čar ta dŏ ƀing Yuan ñu pha. Pô hlơi nao hlâo pô anŭn dŏ yơh. Anŭn. Khă dah ƀing hmâo tơlơi ruă kơ adih kơ anai ră mơ̆ dŏ ding dŏng ƀôdah čuh tơkai ta mơ̆, nao mŭt tăm dŏ. Brơi kơ dŏ dŏng anŭn yơh, lŏn čar Việt Nam anŭn. Pơ lŏn čar Thái anai hiư̆m pă. Ih khŏm lŏ gŭ. Yua anŭn tơlơi čar Thái anŭn tơlơi ñu lŏ gŭ ñu prŏng mă. Ƀing hơđeh kơkuh pơpŭ kơ tha, tha kơkuh pơpŭ hơđeh mơ̆. Tơlơi đĭ dêh. Pơ nao sang sĭ mlĕ ñu dơ̆ng. Nao sang sĭ mlĕ ñu tăm lĕ brơi ta lăng tui tơlơi phiăn arăng. Hiư̆m pă mông ñu adoh anŭn kơkuh ñu iâu sem gru ñu anŭn. Yuan iâu lá cờ ñu anŭn. Ih anăm ruah mơnơ̆ng ôh. Ñu dŏ krep abih bang ta ñu dŏ krep anai yơh. Ta lăng tui anŭn. Ƀuh ñu krep, ih krep tui mơ̆n. Anăm ruah dram gơnam ñu ôh. Anŭn arăng thâo luă gŭ kơ čar arăng anŭn. Khă dah ih ƀu kơkuh ôh rup hlăk kơ yơh samơ̆ ih ƀuh ñu dŏng, ih dŏng tui yơh. Yua tơlơi phiăn ñu lĕ čar Thái anŭn mĕt wa. Yua anŭn hơi ayŏng adơi ta lĕ lu tơlơi kơƀah lĕ ƀu thâo ôh, ƀôdah anai ta kŭt hmư̆ arăng ôh, ta mă tơlơi pơmĭn ta ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ƀôdah lŏn čar ta ngơ ta tui hluai ta kiăng ngă tơlơi anŭn yơh tleh kơ ta. Đa ih thâo lĕ ayŏng adơi ta rĭ tŭ pơnên ta sui thŭn. Đa kơt lĕ. Ƀing gơ̆ dŏ sui kơ hmâo hră anŭn klă yơh mơak biă. Ăt dŏ arăng hil mơ̆ yua hil kơt. Ta hơdip ta ñu ƀu djơ̆ tui hăng arăng kiăng ôh. Ta hơdip anai lĕ đuaĭ kơdŏp, ƀu djơ̆ ta hơdip hmâo tơlơi mơak ôh. Yua anŭn mĕt wa, brơi ta ih thâo, ƀuh klă kơ tơlơi anai. Lĕ ta jơnum, anăm pĕ gông, anăm pĕ gông, tŏng brô pĕ pơnô tang ôh. Yua dah mơni pơanăp anŭn tui mơi hmư̆, mơtă lĕ arăng hmâo iâu văn phòng dih. Kiăng pơtă brơi mơnuih čăp ngư ta dŏ anih mơ̆ng anih čar Thái Lan anai rĭm anih ană ƀôn sang ta lĕ dŏ jơnum hrơi tlâo ƀôdah hrơi tơjuh anŭn. Hrơi năm tơlơi pĕ gông anŭn tŏh 90 yơh tơ pĕ gông pĕ pơnô mơ̆ Thái ƀu kiăng ôh tơ anŭn. Tơ anŭn brơi ta thâo răng, mơ̆ ñu hil anŭn kơ kơt nŏng, ñu ƀao ñu iâu anŭn, yua dah ană plơi pla ñu anai rĭm ñu anŭn hmâo sen lĕ sổ công an. Ñu mơ̆ ƀu djơ̆ ñu iâu yơh. Iâu anŭn mă kơ ta mơ̆ rơngot, ta mơ̆ tleh. Yua anŭn ayŏng adơi, brơi ta thâo luă gŭ kơ tơlơi phiăn čar arăng. Hrơi rơngai, tơlơi rơngai ta ƀu lĕ tơlơi rơngai mơtô tơlơi kơmpŭ hăng hrơi tơjuh anŭn ñu čar ñu ƀu djơ̆ ƀu thâo khăp mơnuih khăp mă mơnuih pơmă. Samơ̆ ñu pă, ih ƀu tui ôh tơlơi phiăn čar, tơlơi phiăn kơ ñu ñu pă. Ñu ƀu hmâo nao puăi ôh, dah ñu puăi ta ñu khăp ta anŭn. Ñu pơtô pơtă ta thâo plih. Pơ anai ñu hmâo kiăng puăi ôh, kơnơ̆ng ñu iâu anai kơnuk kơna anai mă ta, công an anai mă, plih anai mă ta. Hiư̆m pă hăng hlơi ta hiăp. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ mơi mơtă, brơi ih ƀuh, pih păng tơlơi anai brơi thâo hrăm. Ƀuh tui. Brơi kơ hrăm ta pô lĕ ta khăp kơ mơnuih ring gah. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ta khăp ta pô. Ta khăp ta pô klă yơh, ta khăp ta pô anŭn hră ta hmâo pô hlơi mă ta. Pô ñu mă ƀing mơnuih pô rê ka ƀu hmâo hră đa ană. Tơ pơ anai kơ mă hĭ rơkơi kơ, hlơi wai lăng ană biă kơ lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi. Kâo pap ñe kơ mơi mơtă, yua dah mơi hmư̆ brơi anih mơ̆ng văn phòng ñu iâu kơ mơi. Kiăng mơi mơthưr brơi kơ tơlơi anai, brơi ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Dŏ anih lŏn čar čưh Thái Lan. Brơi thâo tui gưt tơlơi phiăn arăng. Leh dŏng nao kông hlian, mơsĕ mơ̆ ta anăm ta ka ƀu thâo tơlơi arăng ôh, anăm hiăp lu ôh. Ta hiăp, ta hiăp năng, ta rơbat tơkah hlian. Leh ta ƀuh mơnơ̆ng mơnuă arăng luh, ƀôdah boh suai, ƀôdah boh mit, ƀôdah lum ta anŭn. Khă dah lĕ tuai hlian ta mơ̆n. Ƀu djơ̆ mơ̆ng wơ̆n ñu ôh, samơ̆ phŭn ñu kiao ñu gu nao pơrơngai anŭn, luh ƀơi hlian ih kăn tui tui ñu mơ̆. Tơdah ih tui anai hiư̆m pă ñu yap ih mơnuih tlĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi phiăn čar Thái anŭn. Anŭn anai pih păng mĕt wa, kâo pap ñe kơ mơi mơtă anŭn sĭt nik kơ mơi mơtă anŭn ai ñu lu mơ̆, ƀing thâo hluh, ăt lu mơ̆, ñu hil kơ mơi. Yua kơ tơlơi ñu hil hiư̆m pă bruă kih hă, ñu anŭn ñu lĕ kơ mơi. Anai lĕ ta bruă anŭn bruă ta hơdip čung kơ pih păng. Mơtô ñu arăng mă hĭ čô ih anŭn, tal dua ñu či mă tơ̆ng yơh. Anŭn hă anai mơ̆ng anai pơanăp tơ̆ng Thái ñu lĕ ñu hmâo iâu leh. Mơthưr brơi, dah hmư̆ dơ̆ng mơni pơanăp ană ƀôn sang či ƀơi anih jơnum. Či ƀơi anih anŭn tŭ pĕ gông tŭ tơ anŭn dơ̆ng mơ̆ ñu lĕ. Ñu či mă yơh. Ñu mă mơ̆ng krip ñu mă kơt, ñu mă prăk 10.000, 20.000 pơanăp dih prăk păt mă. Samơ̆ ta nao krư̆ ta anŭn leh yơh. Kơnơ̆ng ƀơi tơngan ñu, ñu phak prăk 20.000, 30.000. Tơ ñu pia ta anih ta ADC dih hiư̆m pă. ADC anŭn 50.000 pơanăp dih. Lăm sa čô ih thâo biă. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ñu mă ih brơi prăk ñu biă anŭn hmâo, mơ̆ ñu krư̆ ih 5 blan ƀôdah 1 thŭn, 2 thŭn kơ ih dưi biă. Mơ̆ng anŭn. Pơ ană biă ană čô ih hiư̆m pă. Hlơi wai lăng. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ mơi mơthưr kơ tơlơi anai, pih păng ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ta hơdip. Čang čai ta dŏ arăng tơmă, dơgơ̆n arăng dŏ ngă hră mơar anai. Brơi ta thâo luă gŭ. Luă gŭ kơ tơlơi pơhiăp dăng ta pô. Anăm lĕ ôh, anăm lĕ ƀing Jrai lĕ kơ Bahnar, Bahnar lĕ kơ Jrai. Ƀu djơ̆ ôh, pih păng ta mơsĕ sel đôč. Jring Jrai đe Bahnar ta dŏ kơdŏp arăng ngă sat. Ƀu djơ̆ ta rai hŏk kơdŏk ôh, mĕt wa. Tơlơi adoh bơni Ơi Adai hmâo soh ôh, samơ̆ hiư̆m pă. Brung mơnuih ring gah čar arăng anai lĕ ka ƀu hmâo, ñu ƀu mơak ôh ta brung tơ anŭn. Lŏn čar ñu hmâo tơ anŭn ôh. Lŏn čar ñu hmâo anih. Či ƀơi anih ƀu anŭn hŏk kơdŏk ur jrao ñu hmâo anih ñu mơ̆n. Pơ ta anai tŭ ƀơi plơi ñu anŭn plơi ñu anai ih thâo leh. Ƀu hmâo sơdai ih hmâo iâu dơ̆ng rah lian ƀơi đai mŭt plơi pla ih ƀuh yơh. Mơ̆ mơ̆ sơdai hiao pơčăk pơčăk mơ̆ ôh lah. Samơ̆ ih nao ƀơi sang hră, pơrhâo tăm yơh. Hơđeh sop dih. Samơ̆ ih mŭt ƀơi plơi, huĭ lĕ, nget ngot sơdai hiao ur pơčăk pơčăk, plơi anih lŏn čar tơpơngư ta anŭn. Wơ̆t Việt Nam ƀu hmâo ôh mĕt wa. Đĭ rơdêh ñu kơ kĕ mơ̆ tơlơi phiăn. Hmâo rơdêh, hmâo kĕ, hmâo kĕ, samơ̆ hmâo pĕ kĕ ôh. Ƀuh pơdjru, djru đôč hmư̆ sua rơdêh đôč. Samơ̆ kĕ ñu hmư̆ ôh. Hyu ƀai ƀơi lŏn čar Việt Nam pơ Sài Gòn, ƀôdah Hà Nội, ƀôdah Gia Lai, ƀôdah Kon Tum, ƀôdah Phú Yên, Phú Thiện. Pơčah, pơčah kơ yơh pĕ kĕ. Ih ƀuh yơh. Ngă ñu kĕ, ƀu pơdŏl tơ hiăp thâo hmư̆ ôh. Čar ñu anai nă, ƀu hmâo hmư̆ ôh. Čar ñu anai tăm čar Thái anŭn pơdrŏng tơ̆ng tĕt, tăm yơh rơdêh lu. Ƀu hmâo pĕt kĕ ôh mĕt wa. Trường hợp ñu ƀĭ đôč yơh ñu hil biă mă anai tĕt kĕ yơh. Anŭn. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang, jring jrê, đe pơnar, ta dŏ anih čưh Thái Lan, brơi ta thâo lŏ gŭ. Abih bang, ta anăm mĭn ôh kâo dŏ anai mơak yơh. Tui hlơi kâo kiăng ngă, tơlơi anŭn răm ta pô. Blan anai ih thâo laih, dua gưl laih arăng mă. Ană ƀôn sang mơ̆ tơña Dega ta ƀu hmâo hrăm ar. Anŭn. Ta ƀu thâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Wơ̆t hmâo hrăm ar mơ̆ ñu ƀu tui tơlơi phiăn arăng ñu mă, arăng mă mơ̆. Yua kơ arăng mă yua ñu pơrŭng pơngĕñ čar, sang ring kah. Anŭn mơi mơthưr brơi kơ tơlơi anai brơi kơ ană ƀôn sang ta mưn. Thâo klă tơlơi anai mĕt wa ah. Tơdah ƀing ih ƀu hmư̆ ôh, mơ̆ng anai pơ anăp ñu či bưp tơlơi anŭn. Bơni abih bang mĕt wa, Jrai New Free, mơčih tơlơi yơh tê. Bơni abih bang.